Shoot, let's go! Čekaj, kaj ti staje, hajde stani. Hajde stani, hajde stani. Hajde stani. Evo dajte je bio. Oni daj. Nema ništa. Pare, vidi, pare! Ustani! Hoću para, recimo! Ništa ono, ne mrdo, još malo sad! Ne mrdo! Čije djed? Ne, umrao Ramisa, čije djed, ajde! Eto nade, eto nade! Ništa, gotovo djed! Kako gotovo, daj još, da si svi! Bož, gdje si ti? Samo neći ti stoći, samo neći! Ništa! Ovo je spavo! Ne miče, ni na ovu ne radi! Ja mi daj niče! Da ga malo napravite! Je gotovo sve? Gotovo, ajde! Ajmo čo! Eto tako! Imam! Pa sad si! Pa sad si ti odmro! Hoće? Eto, uspjela rasme! Pa mene! E, mama, da započeo! Gdje je Čajo? Pošli ga para, ja? Ovo je broj! Ovo je metro cifru! Ne bere to! More, ja što? Muro, ajmo! Meni, mama, mačka, meni 1000 Dinara! te plate! Evo, hoću ga doći. Eto, tako, platite prvu kao novi, trebaš ti plati. Reci šta se treba. A ja sam super cijeli. Eto, sad morate dobiti, hajde. Jedan. Ja bi nao. Ne, pripu, ne mene, pripu. Malo, nemojte da reći. 5 puta srpski je 3 puta. Neće položiti. Kontra. Samo ne žuri. Ovo je najbolji običaj. Ko se odreći ljudi čupaju vi? Aj, pa pojdu Jani. Čestitam te sam. Ja sam od Amičića žena. Udahni sada, se Lelo ne spriječila. Bilo nas Danko neki. Danko je. Ja slušat ćete. A još jedno more, nije Danko. Slušat ćete moj. Evo slušat ćete na vi snagu pa kuća. Vam dobro ćete da slušat. Nemoj Boga, to je njezina sad zakleta. Evo, budete sad. Dirgo, Beri bombone, beri!
Ma para, bez pare, jebe. Najviše malo, eto drugone, grama ima. Mama, Neki sreće providno ti je, pa možeš gledat. ja moram štetno cijeli. Bolje bilo da mogu disati. Emira je gotovo zabolilo, daj hajte ranije. Imao što imao mesa. Idi jedi, se nadam. Ovo ćemo podati svijeće. Bude za svijeća? Evo ima ovo. Svijeće se malo. Emire, kad mala završi, ti si na redu. Ti si na gasu. Gledaj kako će novo. Vrcaj tamo, no. Malo samo vrsti. Malo sve to da. Gdje malo više? Šta će muče spati? Eto ti. Eto sad vidite. Paše. Kako da je Emira pomoći? Ja mlači sviram. Ajde Ine, čim moj ajde. Eno ga dosi. Čaju! Aj čaje vam god. Odi ga osim, mami svijeću. Kuće čaju, vas svijeća. Ovo samo leti, moramo te držati. Izjavite to radi. Čekaj, Da ne prouči do gotovo. Nosi svijeće. Stavte moju Eminu u krivo, ja imam sve curce, neki oni imaju. aj sedi. A? Sedi da nici u krivu. Bolje bude. Bolje Čekaj, Hanu, čekaj. Neki u to njegi. Ajmo, dobro je. Samo neki zaoči. Uzmi malo Jakiša Rukana, nije za YouTube. Jedino u reći kuće nju, žao sve. Zalijepilo. Emire, sad ti pa trebaš se. Bravo. To je neko vrstio, evo. To je neko pol. Bravo ti oko. Kad joj dojemo? Dragi brate, ti fajn. Vidi ga kako Ator, čipila. Daj Bože što bi onda Pa sada pozale, drva. Čao ti bi ovo kad došli. Doviđenja i prijel. Zdrava vam živja, bila je sretna i vesela. Amin. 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 Uzdravljuj Rahatu. Uzdravljuj Rahatu. Baš, me to ureti. Neće se, neće tako. Bilo odruženja, ali išlo odruženja. Ajmo odruženja, sad si se spođvao.
Pa što ćeš? Vidiš da muzika svira ovdje. Treba baš pravo. Pa još šta ćeš? Pa dosta daj čaj i... Zapjevajmo, braćo mila, ovu pjesmu svi. Hej! Svadba, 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 svadba. Evo vam čuti pogledajte. Zapjevajmo, braćo mila, ovu pjesmu svi. Hej! Svadba, svadba, svadba. Odite oputi čaše luna. Uzmi me za kuvar, ili starog svata, ili za čuja, ako nemaš vraga. Uzmi me za kuvar, ili starog svata, ili za čuja, ako nemaš vraga.